Damdi khawtlang siet ṭhat huna hmang dingin Lieutenant S. Lalrongbawla CO le Pastor Ramhulsang le Pro Pastor Zafet hai ṭhangruolin khawtlang ta dinga ei poimaw em em, ei beisei phak lo lecture stand an hung pek hi ei lawm em em a, an chunga Damdi mipui aiawin Val Upan lawmthu ei hril a nih. Chun hi thil hi khawtlang public meeting khawlai hmuna khawm hmang thei ning a ta, Val Upan hung pek an leiin Val Upa kuta um a, vawizan Nilai zan hun hin an inhlan a, Pastor Ramhulsang ina Damdi Val Upa hai kuta ei lawm hle a nih. Damdi mipui hai khawma hmu phak le hi hre phak taphawt haiin lawmthu mi lo hrilpui dingin kan hung fiel bawk cheu a nih. Ei pastor hai khawm hi khaw sunga siet ṭhat huna rawngbawltu ditum tak an hung lut pek a, anni khawm Lalpan taksa le thlaraua tam takin hieng neka khaw sung ta ding le Pathien ram ta dinga thil an thaw pei theina dingin Lalpan tam takin malsawm dingin ditsakna ei zuk inhlan bawk a nih. Ei pastor hai Lalpan hriselna thar pe sien la, hratna thar an rawngbawlna khawm hring takin kohran le khawtlang le ram le hnam ta dinga an rawngbawlna an maicham hring taka an um theina dingin Lalpan tam takin malsawm pei raw seh. Amen. Chu chu Val Upan ditsakna ei hang hlan ni raw se.